We xweş û şahî, bi kulîlk û şênahî. Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şênahî. Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Her hefte rojekê mêv hev re bin carekê, bê kêfxweşî û dilşadî bêbûrînin demekê. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şênahî. Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Programê Şana, pêşkêşkirin Roza Elî, amadekirin û derhênan Mihemed Ferha. Bê baskin em difirin lê pir welatam digerin. Zanistî û çand û huner lê ber we em datînin. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şênahî. Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şênahî. Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Roja we bi xêr be zarokên me. Îroj em ê ji we re li ser ajalekî xapînok biaxivin. Ew û gur û kûçik hemû ji birekî yan jî ji celebekî ne. Gelo we nas kir bê ew kîjan ajal e? Li çîrokek ser rovî xwend ew şêrekî bûn. Rojekê ku ez ê herim avê vexwim çû ber bîrê ku şêr dît. Ku şêro ku ka wer em û te bê avê vexwin. Xweta xwe avêt bîrê wî hinek av vexwar têr vexwar. Ku ca şêr jê re got ka ez ez ê ji çiro vexwim ku xwe bavê adin ez ê bilind bibim ê tê tê dakeve. Wexta daket ku av têr vexwar got ka nê ez ê çiro dakevim. Got got çû ji xwe re meşiya û ca ehlê gund lê civiyan. Têrayî lê xistin ku ca ê wî ji xwe re ber darê rûniştî bû ji xwe re pardayî bû. Rovî fenek e, xapînok e. Rovî heywankî fenek e, merûf e bi mukra xwe. Yanî wê xwe bi yekî dir bike heval meselen dûr wê xayîntiyayî bi ku her du wî diziyayî bi xwarinayî bi dizi feredan. Mirîşkê xelkê didizi, keroşka didizi û xwarina xelkê kişî didizi. Tiştê mumeyez tê didizi û nesab e. Hew bes. Rovî bavê min ji min digot wek kûçika yok tajiya wan digot wilo ji wan pişkekî kintir e û xeşaş kar cî li pişta te bifitilê û tu wî nebînî jî. Sivik yanî dikare hewla pêşa te bireve tu wî nebînî wek mêşkê her. Bazanê gelkî xurt yanî tu nikar bigî. Belê, we ew nas kir. Ajalê me rovî ye. Weke me ji we re got, ew weke gur û kûçikan ji ajalên goşt û şînkayî dixwe. 12 cûreyên roviya hene. Rovî weke çêlîkên kûçikan e. Guhê wan bel e û teriya wan jî Qalind e û bi pirç e. Dirêjbûna roviya ji 60 ta 70 santîmetrî ye û giranbûna wan jî ji 5 ta 7 kîlogramî ye. Rovî ji bêhnê û guhdarkirinê re pir xurt e û bi alîkariya van hestan di nêçîrê de pir jêhatî ye. Temenê roviyê bejî ji du ta sê salan e. Lê ê dîl ê ko li malê tê xwedîkirin ew dora deh salan û bêtir dijî. Were were bîka min da pêkve biçîn jûra min pêkve çîroka bêjîn da zî bêtin xewa min. Were were bîka min da pêkve biçîn jûra min pêkve çîroka bêjîn da zî bêtin xewa min. Dêha. Pêk ve çîroka bêjîn da zî bêtin xewa min. Bîke divêtin semayê bikin ku zaroka keyfê çêkin. Piştî yarêk dimahêk hat zîla keng û berzene keng. Bîke divêtin semayê bikin ku zaroka keyfê çêkin. Piştî yarêk dimahêk hat zîla keng û berzene keng. Were were bîka min da pêkve biçîn jûra min. Pêkve çîroka bêjîn da zî bêtin xewa min. Were were bîka min da pêkve biçîn jûra min. Pêkve çîroka bêjîn da zî bêtin xewa min. Tenduristiya me. Ji bo tenduristiyek durist em ê îro ji we re çend tiştên giring li ser mêweyên tirî biaxivin. Tirî bi gelek renga ye. Reş, spî, sor û kesk. Lê tiriyê reş û sor sûdeyên wan ji gişa bêtir in. Tiriyê tarî gelek vîtamînat tê de hene. Mîna C, E, K û kalsiyûm, hesin û magnezyûm tê de hene. Tirî nahêle rihê dil hişk û teng bibe. Xwînê baş dajo li ser mejî. Loma jî celta a mejî û nexweşiyên wekî Alzheimer dûr dixe. Tirî ji nexweşiya penceşêrê re pir baş e. Û heger hûn bi ava tirî rûyê xwe bişon, hûn ê bigihêjin rûwekî zelal û paqij. Eyneb eyneb ya eyneb şû innek zekî teyib fîk fewaîd eceb sehha ellî bîcerib. Eyneb eyneb ya eyneb şû innek zekî teyib fîk fewaîd eceb sehha ellî bîcerib. Exdar eswed ehmar eyneb ya eyneb helo helo wella sikkar eyneb ya eyneb Axdar eswed ehmar Eyneb ya eyneb Helo helo wella sikkar Eyneb ya eyneb في الدنيا وفي الجنة يا ربي ناكل عنب في الدنيا وفي الجنة يا ربي ناكل عنب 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 يا عنب شو إنك زاكي وطيب فيك فوائد عجب صحة عاللي بيجرب عنب عنب يا عنب شو إنك زاكي وطيب فيك فوائد عجب صحة عاللي بيجرب. Hûn û behremendekî. Navê min Îvan Celal Îbrahîm e. Ez endamê grûpa Şan im. Ez esfê Bexlemê me. Ev sal û nîvek me ez têm dewrê. Ez sal û tav elim. Û safê diçînim ji bavê xwe, ji malbata xwe kişî. Deskan kirin bi ciwanî Lê ez xurt bûm tu baş zanî Pelê dara min te weşan Buhar çû te payî zanî Pelê dara min te weşan Buhar çû te payî zanî. Berîn kure debar nabe, bi dermana rehet nabe. Heyfa min tê li wê. xofê Gul mirinê care nabe Heyfa min tê li wê heyfê Gul mirinê care nabe Deskan kirin bi ciwanî Lê ez xurt bûm tu baş zanî Pelê dara min te weşand Buhar çû te payîzanî Pelê dara min te weşand Buhar çû te payîzanî. Ez kal kirim bi civanî Lê ez xort bûm tu baş zanî Pelê dara min te weşa Bihar çû te payîzanî Pelê dara min te weşa Bihar çû te payîzanî. Hêviyan nema di jînê de Bê kes mame vê dinê de Gula dilê min çilmesî Qeşî nabe dîrokê de Gula dilê min çilmesî Qeşî nabe dîrokê de. Birîn kûr e cebar nabe Bi dermana rehet nabe Heyfa min tê li wê heyfê Kul mirinê çare nabe Heyfa min tê li wê heyfê Kul mirinê çare nabe. Hêviya nema di jînê de Bê kes mame vê dinê de Gula dilê me çilmesî Qeşî nabe dîrokê de. Kula dilê min çilmesî Qeşî nabe dîrokê de. Ez kal kirim bi ciwanî Lê ez xurt bûm tu baş zanî Pelê dara min te weşa Bihar çû te payîzanî Pelê dara min te weşa Bihar çû te payîzanî. Serdana welatekî. Holenda Holenda hatiye damezrandin di sala 1833 mîladî de. Holenda dikeve bakurê rojavayê parzemîna Ewropayê. Paytexta wê Amsterdam e. Zimanê wê yê fermî Elmanî ye. Pereyê wê Euro ye. Piraniya xelkê wê li ser olê kasolîkî ne. Navê Holenda wateya wê ji xaka wê nizm hatiye. Bajarên wê yî herî giring Rotterdam, Lahayî, Utrecht û Amsterdam e. Û heger hûn ji hizkiriyê ajotina biskilêta bin, Holenda ji we re riyên taybet ji bo biskilêtên we amade kiriye. ماما زمانها جاية جاية بعد شوية جايبة لعب وحاجات جايبة معاها شنطة فيها وزة وبطة بتقول وك وك وك. عارف الواد اللي اسمه عادل جاب دكتور وعمل له ايه؟ لقى رجليه كانوا زي الفتلة، بص شوية جوه عليه وراح مديله حقنة كبيرة. عارف اداله الحقنة ليه؟ ما بيشربش اللبن الصبح وكل اصحابه ضحكوا عليه، وهو من يومها شرب وبيكبر واتربى له عضل في ايديه. ماما زمانها جاية جاية بعد شوية جايبة لعب وحاجات، جايبة معاها شنطة فيها وزة وبطة بتقول وك وك وك. وأحمد برضو إيده مربوطة ومامته عارف اللي مخصماه، كان بيحب تملي يلعب بالكبريت ويشيله معاه. وفي يوم جاب كام عود ولعهم واخته بوسي كانت شايفاه، راحت النار ملهلبة ايده لسه ايديه الاتنين وجعاه، وهو من يومها لا بيتعفرت ولا بيشيل كبريت وياه. ماما زمانها جاية جاية بعد شوية جايبة لعب وحاجات، جايبة معاها شنطة فيها وزة وبطة بتقول وك وك وك. وسعاد أبلة زعلت منها خالص خالص من شهرين، ما بتحفظش الدرس وتكذب وكمان ضاع منها كتابين، وبتتشاقى جوه الفصل وكان ترتيبها ال20، لما ذاكرت وبقت حلوة أبلة خدتها مع الشاطرين، جت شهادتها آخر مرة وكانت الأولى من 30. ماما زمانها جاية جاية. Anandama çîroka me ye. Hebû tunebû, hebû welatek pir xweşik. Bi av û dar û rezê xwe xemilî bû. Lê li vî welatî mîrek hebû. Ev mîr pir zilimdar bû. Hemû kesê ku li vî welatî ji mîrê xwe zêde ditirsiyan. Ji ber ku kê sûcek dikir, mîr ew digirt û davêt zindanê. Û piştî demekê mîr sûcdar dianî qada bajêr û. Şensek dida wî. Li ber wî du derî hebûn. Li pişt derîkî pilingek û li pişt deriyê din jî keçeke pir xweşik hebû. Hege deriyê piling vekira ew sûcdar dihat xwarin û heke deriyê din vekira bi bext û şensê xwe şad bû. Bi vî awayî gelek kes hebûn. Dibûn nêçîra pilingê dirinde û gelek kes jî hebûn ê bi bext û şensê xwe şa bûbûn. Ev giş di dilê mêr de bû, zilm û zorî nandirê wî de çandî bû. Lê aliyekî din di mêr de jî hebû. Çi bû? Aliyê hezkirin mîr ji dotmama xwe zêde hez dikir û nema zanîbû bê çilo vê dotmamê bi xwe razî bike. Lê li vî welatî xortekî de hebû. Dilê wî ketibû dotmîrê û dotmîrê jî ji wî pir hez dikir. Loma jî dotmîrê rû neda mîrê xwe. Rojekê mîr bi vê yekê hisiya. Wî ev xort dagirtin. Piştî demekê dora ceribandina vî xortî jî hat. Hemû merasîm ji bo wî hat lidarxistin. Li pişt derîkî keçeke xweşik û li pişt deriyê din jî pilingekî dirinde hebû. Û li pêşberî wî dildara wî dotmîr rûniştiye. Û dotmîr dizane ku li pişt her du derya kî heye. Yek ji wan pilingekî dirûnde û yê din jî keçeke xweşik heye. Û ew keç jî ji dildarê wê hez dike. Dotmîrê çend caran dîtibû ku awirên dildarê wê jî Bi dilbijîn dizîvirîn ser wê keçê. Vê yekê agirê hesûdiyê di dilê dotmîrê de vêxistibû û ji xwe re digot, Gelo. Ez ji dildarê xwe re bibêjim bê kîjan derî li dû wî piling heye. Yan ez bihêlim dildarê me bigihêje wê keça han. Ew keça ku çilo awirê xwe berdabûn dildarê me. Dotmîrê bi neçarî mabû sekinî, çavê wê tije hêsir bûbûn. Gelo bira dildarê min bibe nêçîra bilingê dirinde yan bigî ew keça ku her carê dixwest dildarê min ji min bisîne? Bi vî awayî zêde sekinî mabû lê dawî dotmîrê nikarîbû evîndarê xwe bi hesanî bavêje ber piling. Evîndarê xwe xelas kir bi awayekî gomîr pê nizanîbe. Dotmîrê bi awayekî nepen ji dildarê xwe re got kîjan derî ê ku keçik e li pişt wî. Wilo xort deriyê keça xweşik vekir. Û ew keç bû nesîbê wî. Dotmîrê dildarê xwe xelas kir. Hezkirina wê zora hemû tiştî bir. Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şînahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin ronahî Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şînahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin ronahî. Her hefte rojekê mêv hev re bin carekê Bê kêfxweşî û dilşadî bêbûrînin demekê. Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şênahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin ronahî. Programê Şana, Pêşkêşkirin, Roza Elî, Amadekirin û derhênan, Mihemed Ferha. Bê baskin em difirin lê pir welatan digerin Zanistî û çand û huner lê ber we em datînin. Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şînahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin ronahî Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şênahî Beşdar bibin bi me re.